Wrth i ni baratoi groesawu'n myfyrwyr yn ôl un campysau yn ystod mis Medi, hoffwn i ddiweddaru rheini ohonoch chi sy'n byw yn Llambed ar cyffiniau o'r trefniadau y mae Prifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant wedi gwneud wrth iddi barhau i reoli cyd-destun y coronafeirws. Iechyd a lles ein cymuned, boed yn staff, yn fyfyrwyr ac yn aelodau'r gymuned leol sy'n byw ac yn gweithio'n agos i'n campysau sydd wedi bod flaenaf yn ein meddyliau wrth i ni gynllunio yn hymateb i'r pandemig o'r cychwyn. Hoffwn i roi sicrwydd i chi ein bod ni mewn cydweithrediad agos ac undeb y myfyrwyr yn parhau i gymryd y camau priodol mwyn diogelu y cymunedau hynny sy'n mor bwysig i ni. Fel pob prifysgol, mae'r Drindod Dewi Sant mewn partneriaeth agos â Llywodraeth Cymru, Cyngor Sir Ceredigion, Bwrdd Iechyd Prifysgol Hywel Dda a'r sector addysg uwch wedi rhoi cyfres o fesurau yn ei lle i atal y coronafeirws rhag ymledu. Mae'r mesurau hyn yn cynnwys ailgyflunio ein campysau i alluogi ymballau cymdeithasol, sicrhau bod gorchuddion wyneb yn orfodol mewn mannau cyhoeddus, cynyddu amlder y prosesau glanhau a sefydlu mannau hylendid ar campysau, yn ogystal gael drefnu'r amserlen mwyn hwyluso presenoldeb myfyrwyr. Nad ydym yn mynnu hynny, rydyn ni'n argymell yn gry iawn bod ein holl staff a myfyrwyr yn cael ei brechu mwyn i hamddiffyn eu hunain a'r gymuned yn ehangach, ac rydym yn gweithio'n agos iawn ar byrddau iechyd lleol i hwyluso'r broses hon. Mae'r Brifysgol yn gwerthfawrogi'n fawr y gefnogaeth barhaus y mae'n ei derbyn o dir cymunedau y mae'n ei gwasanaethu a'r berthynas agos a'r ymddiriedeth gadarn a ddatblygwyd rhyngddynt dros gyfnod o amser. Bu'r 19 mis diwetha yn gyfnod heriol i bob un ohono ni, ac rydyn ni wedi gweld colli'r cyfle o'ch gwahodd chi'r campws i fwynhau'r digwyddiadau amrywiol sy'n rhan mor bwysig o fywyd y Brifysgol. Wrth i ni baratoi groesawu mwy o myfyrwyr yn ôl i'r campws ar gyfer profiadau dysgu wyneb yn wyneb y mis hwn, rydyn ni hefyd yn edrych ymlaen i ddatblygu mwy o gyfleon i'r gymuned fod yn rhan o'r digwyddiadau hyn, boed ar y campws neu ar-lein. Mae'n gyfnod cyffrous i'r Brifysgol wrth i ni edrych mlaen yn eiddgar i ddathlu'n 200 mlwyddiant yn 2022 sydd wrth gwrs yn cofnodi gosod carreg sylfaen Coleg Dewi Sant Llambed ar y 12fed o Awst 1822. Dyma wrth gwrs oedd cychwyn addysg uwch yng Nghymru, ac ers y dyddiau cynnar hynny, mae'r Drindod Dewi Sant ynghyd â'r sefydliadau a'i rhagflaenodd wedi bod yn gwasanaethu anghenion i chymunedau gydag angerdd a phwrpas. Dros y 2 ganrif ddiwethaf, rydyn ni wedi esblygu gan drawsnewid ein cynnig academaidd, cyfoethogi'r profiadau dysgu ac ehangu mynediad i addysg uwch, mwyn gallu ymateb i anghenion cymdeithasol ac economaidd y cyfnod. Felly, wrth i ni ddathlu 200 mlwyddiant fel sefydliad, rydyn ni hefyd yn bwriadu dathlu rôl ein cymunedau gan gynnwys cymuned Llambed wrth gwrs yn y daith honno. Rwy'n edrych ymlaen yn fawr i rannu ein cynlluniau gyda chi maes o law ac i'ch gwahodd i ymuno ni yn ein dathliadau ar flwyddyn nesaf. Diolch o galon i chi am eich cefnogaeth barhaus. Fe'i gwerthfawrogir yn fawr iawn.